Pasian thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. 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 Khutbetna tawh Topa khat vei phat lai ni. Amen. Lungdam ing ei. Tuni-in ah i lungngaih khop ding thulu pen OT le NT, Old Testament and New Testament. Testament i cih pen a kam letna in ah khawk pawl cih dan khat hi in ah, hih sangin ah a cik zaw in ah thuciamna, covenant, covenant cih dan khat in ah tua gen nuam hi ing. Tua pen ei pau in ah thuciam lui, thuciam thak cih om mah bangin, thuciam lui i cih pen Jesu hun lai zongin nungzui le sawltakte hun lai in ah Lai Siangtho sungah a cih uh ciangin ah tua thuciam lui thu a gen nuam hi a, a huampi in ah a laibu in ah gen ni ci leng a masa bu 39te thuciam lui kici hi. Lai Siangtho thakah a ci om in, thuciam thakah a ci om in ah bu 27te ahi hi. Tua ahih manin hih thuciam lui le thuciam thak thu pen i tel ding thupi mahmah hi. Bang hanga thupi hiam cih leh thuciam lui le thuciam thak thu i telcian khak loh manin, limtakin ah i ngaihsut khak loh manin ah i Lai Siangtho butawi i zat kibang napi in ah upna tuamtuam, sandan, pomdan tuamtuam ei thu um mite tungah hong omna hang hi ci-in ah gen nuam hi ing. Nung nipi a gen mah bangin ah mi kim ciat in ah nek le dawn, i duh dan, i huan nop dan, a hul deuh, a tui deuh, a ha deuh, a em ci ei zongin ah, a min pha mel lo ci ei zong i duh dan tuamtuam om in, sa duh vet lo om in, sa bek mah a ci om in ah, nang bang dia sa duh lo cih thei om lo hi. Nang bang dia ante bekbek cih bang om thei lo hi. Dendeuh in ah inn tungah gen mai leng Siamah Cingno in ah aktui tang li a kan nuam bek ka sa hi ci. Kei a dingin ah tang nih bel full pian ta hi. Nang bang dia tang li pipi ne cih bang om thei lo hi, ama duh hi mawk hi ve. Tua hi mawk in ah ei duh dan tek. Tua ahih manin ah aktui kan a duh mahmah om mah bangin aktui kan ci-in ah a ne ding cih that a ngal et nangawn a en vet lo om hi. Tuate zong nang bang aktui kan duh lo, nang koi sung pana piang kisa na hiam cih ngop thei zong om tuan lo hi. Tua mah bangin ah a beisa en leng, a beisa kum nih kum thum sung bang en leng, Pasian in thupha hong pia in a diakdiakin ah Covid ma bang pen Kawlgam pan a siate hong zin ziahziah in ah amau i thangah phatdiak, bulphuh phatdiak hong gen in ah, pawlkhatte in ah sawma khat thu hong gen vaklak leh sawma khat bang pia kei leng hell khuk hong tun nuam phial om hi. Pawlkhat in sawma khat lim gen lo mahmah zia, sawma khat pia peuh leng vantung gam tung zo ding ciangin ah hong gen in ah, ultungsak lo mahmah in sawma thum, sawma nga nangawn ci-in hong gen tak ciangin ah, inn bang tung nai lo, ka beng a kawng a bangzah om hi a, mai nipi ciang cih dan kha i lungsim hong suak daudau ahi ve. Tua dan mah in ah pawlkhatte in ah leitung pilna tawh a kop zaw deuh, a lukhu nelkai, a thuapthuap a khut zaw deuhte in hong gen tak ciangin ah pilna thu hong gen in ah sang bang kah pah phangphang nuam phial hi ve maw. Inn tun tak ciang i thadah zel bek hi lo maw. Tua ahih manin Lai Siangtho sim ding khawng, Lai Siangtho thu khawng gen tak ciangin a kilawm mahmah in ah, ai, nitak ciang kipan pah ding ci, nitak ciang vai khat hong kipelh kiau in ah kum khat bang sawt thei ve tua. Lai Siangtho bang sim kei le hang bel keu cih taka keu kei ding nang kingaihsun pai in ah zong Ahihna ciang khat zong om in ah, i hanciam i kisin tangtang ding zong a thupi mahmah zong a thupi vive hi. Tua mah bangin ah pawlkhatte leuleu Pasian sapna a tuam vilvel a ngah ahih manin ah, Lai Siangtho sang bang kah manpha mel lo ahi hang Pasian zang mahmah in ah, khamangthang tampi tak manin ah, tuate nong gen leuleu le bel, tua sang kahte bang bel bangmah lo hong suah thei zel uh hi. Tua dan mah in ah, phatna biakpiakna bang, ultungsak vanglakte pen bel, phatna biakpiakna pia lote bang a piangthak lo ding, ahih kei leh Pasian thu um lo zah dong nong suah thei zel in ah, David kumpi bang a guak tang a lam a cih tak ciang a, a lai bang kimu pah ding dan a kingaihsun in ah. Ahi hang Kawl Lai Siangtho le Mang Lai Siangtho sungah en le hang ei tel theih ding in ah, tua dan na hi sam lo ahi ve. Tua dan mah in ah music cih tak ciangin ah tum thei tuamtuam, tua phat tum thei, nging thei, dak tua khempeuh Topa min phat un. Ci-in ah hih vanglak ciang a kei bang key thum bang tawh kipei pah nuam pah. I thei bang music om lo peuhmah in ah biakpiakna a i thei lo ding kisuah thei in ah, tuate zong ahi kawikawi hi. Pawlkhatte in ah music lam hih dan a mi mai khawng a ding a lasa cih khawng a lawp khol lo hang a, mawtaw sung bang ah la pongman a hong in ah la dawng tampi tak na na ngah thei. Kisil kawm khawng la na na sasa in ah amau hong na na phiauphi thei. Nuamsa mahmah hi. Inn ah la sasa in phatna biakpiakna pia in nasepna khawngah phatna na piapia in ah, i dan a kibang lo. Tua nang bang ci, tua ci mawk ci bang om pahpah thei sam lo hi. Tua ahih manin ah tua teng kong gen nop pakna in, thuciam lui le thuciam thak sungah zong tua dan mah in ah i khinkhai theih ding. Tua ahih manin pawlkhat in thuciam lui sunga thute tha ngah ciang tua bekbek manman. Pawlkhat in thuciam thak sunga te tha ngah phadiam tua bekbek man in ah a dangte peuhmah, a dangte peuhmah Pasian kammal in ah sang lo phial in om tak ciangin ah mite tawh lawng khat in ah, kitonkhawm thei lo in ah, tua zong Pasian deihna taktak tawh a kituak loh lam zong tuni in ah thukhupna tawm gen nuam hi ing. Tua mah i thubulphuh dingin ah Hebrew a lian 9, Hebrew a lian 9 a neu 11 panin ah 15 a vekpi in ah sim nuam hi ing. Hebrew a lian 9 a neu 11 panin ah 15 i vekpi in ah i muh leh simkhawm ni. Ahi zongin tu-in a hoihzaw thu a sem ding siampi lian pen Khrist Jesu hong tun khinta a, ama lutna biakbuk pen a kipiangsak tawm khut tawh a kibawl biakbuk hi loin a lianzaw a cingtakzaw mun ahi hi. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrih a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisan tawh te va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Keel sisan, bawngtal sisan le bawngla kihaltum vute biakna vai-in a siang lo mite tungah a kitheh ciangin biakna vai-in mite pumtung siangthosak theih ahih leh tawntung Kha Siangtho hangin Pasian tungah a cingtak biakpiak nadingin Khrist in a piak ama sisan in na tampi semkhia zozaw dinga, a nungta Pasian na i sep theih nadingin bangmah in a kimang lo nasepna panin ama sisan in i lungsim hong siangsak ding hi. Thuciamna masa in a huamkhak mite a mawhna panun a suahtak theih nading uh ngeina om pen a sisuak khinta ahih manin Pasian sap mite in a ciamsa tawntung thupha a ngah theih nadingun Khrih in thuciamna thak a hong vaihawm ahi hi. Topa kammal a sim a za eite khempeuh Topa Topan thupha hong pia hen. Thuciam Lui hun sungah biakinn ci zong, biakbuk ci zongin ah na na lam uh hi. Mosi na lamin David kumpipa na na lam kikin ah a hun zui in ah puanbuk khat kibawlin tua puanbuk i a nungdei pen siangtho pen mun kici-in tua siangtho mun kici in ah tua munah meivak sabuai le ompihna anlum kikoih hi. Tua siangtho mun a kideina zomah siangtho pen mun a kici dei khat na na om leuleu in tua sungah paknamtui hal nading kham kibawl biakna tau le kham tawh a kizut thuciamna singkuang om hi. Tua thuciamna singkuang sungah manna anlum a kikoihna khambel teno nei in ah a hing Aaron ciangkhut le thukhamte a kigelhna suangpek nihte kikoih hi. Tua thuciamna singkuang tungsanah Pasian ompihna lim ahi kherub nihte om a, kherub cih ciangin ah milim hi mai in ah tua kherub nihte pen hehpihna tokhom lim sun in ah om hi. Hih nate thu tu-in a ning a tawng in ah i gen khin zo kei ding hi, ci-in ah Hebrew lian 9 neu 1 panin ah 5na sungah Thuciam Lui hun a puanbuk thu a na kigen ahi hi. Tuni in ah Thuciam Thak hun sungah Topan koi bangin ah na gen hiam cih gen nuam hi hang. Thuciam Lui hun sungah Pasian i omzia pen bang hiam cih leh amah pen God is, no, God is the God of wrath. Amah pen Pasian pen a gam ngiat hi. Aman pen thukkikna, thuhilhna, taina na na zang pahpah in ah Thuciam Lui hun ah Abraham, Isaac, Jacob ci-in ah Piancilna panin leng Adam le Eve panin ah ensuk leng Israel le Judah mite na na bulphuh in ah amau i suan le khakte mah tawh Pasian na kizom den in ah midang peuhmah a pha hi lo hi. Egypt gam panin ah Canaan gam a tun theih nadingin ah hitang hitang na zui un ci-in Canaan gam a tun tak ciang hih bang hih bangin ah na gamta ding uh hi, na om suak ding uh, na om pai suak ding uh hi ci-in ah amau i nuntak zia ding, a kalsuan zia ding Pasian in ah na na hilh hi. Den a i gen mah bang midangte pha lo hi. A mawhna uh pan, a khelhna uh panin ah a sian kik theih nading nisimin ah tua a dei masa Pasian in amah i ordain, amah i a sawl, a thupiak ahi siampite na zangin nisim mawhnate, gan sisante na na zangin ah tua bangin ah mawhsutna, mawhmaisakna na nei nei. Siangtho penna munah ahih leh siampi lian penpa kum khat in ah khatvei lutin tua munah mawhmaina na na ngen uh in ah mawhsutna na nei hi uh hi ci-in ah tuni in ah i theihsa thu tomcik khat phawk kiksakna gen nuam hi hang. Thuciam Lui hun sungin ah Pasian in ah kamsang Jeremiah na na zangin ah mailam ah hong piang ding thu, hih Canaan gam panin ah koi bangin ah thu hong piang lai ding, Pasian i thukhenna koi bangin ah thu hong piang lai ding cih na na gen to in ah kamsang tuamtuamte na zangin Jesu hong suah nading thu, Jesu hong thuak nading thu, Jesu hong sih nading, Jesu hong thawhkik nading, Jesu vankah nading le kum tul manna ci ahi zongin ah, gimna lianpi hun ci ahi zongin, van thak le lei thak donga thupiang ding Daniel te a kipan in ah kamsang tuamtuamte tungtawnin na na zang toto in ah Jesu hun, nungzuite hun, sawltakte hun in ah Thuciam Lui hunah a kigen thute mantakin ah a hun, a khuamin, a minte a kipan mantakin ah hong tangtung diudeu in ah, tuate banah mailamah hong piang lai ding thu pen a tawpna ah Jesu mahmah, Revelation ci-in ah ei pau in ah kilakna, amah mah hong kipulak in ah Johan mang, Johan pen hih bang a om muanna a om, a hak gega a ihmu ahi peuhmah lo in ah mangmu in ah, Jesu in amah mah hong kilang in ah Thuciam Lui-a a kigen thute remind-na, kipsakna, a kitel zo a genkikna ci diam, lahkhiatna, kilakna, tua mun santakah hong nei kik in ah, tua tungtawnin ah Thuciam Lui a kigen thute le Johan tungtawnna, Jesu mahmah hong kilakkhiatna thute pen kitukalh het lo in ah, ei pawlpi hun ci diam, Kha Siangtho hun ci diam, ei tu laitakah omte in ah mailamah i tuahkhak ding, a piang lai ding thu khempeuh limtakin ah hilhcianna, lahtelna hong nei ahih manin ah, Thuciam Lui hunate le Thuciam Thak hunate kawmkhawm in ahi leng, a beisa hunate mantakin ah kiciantakin ah hong tangtun mah bangin, a hong piang lai ding thute pen mantakin ah, bangmah kitukalhna, kipelhna om het lo in ah hong piang lai ding hi ci-in ah en a um thei i hi hi. Thuciam Lui hun in ah Pasian in ah hamsiatna, samsiatna, thuhilhna, danpiakna na na zang pai in ah, ahi zongin ah Thuciam Thak hun ah Jesu hun tak ciang itna tawh hong bulphuh in ah, tua pen hong kilamdang mahmah hi. Thuciam Lui hun ah Kha Siangtho zong om khin in ah, tua Kha Siangtho pen mihingte sung panin ah pusuak thei hi. Kha Siangtho in ah taisan thei hi ve. Ahi hang Pentecost ni a kipan Kha Siangtho hong kibuak khit a kipan Kha Siangtho pen mihingte sungah om den in ah pusuak themthum ci om lo ahi ve. Tua ahih manin ah, den a i gen Thuciam Lui sunga bek a bulphuh tentante in ah, i thanem hun ciang, i bei i don tak ciang, khelhna tomtom i gamtat khak tak ciang Kha Siangtho in hong taisan sak kha in ah, ei le ei pen tua bang ngaihsutna hong lut tak ciang kha nin in mun hong la lian ahi ve. Mun hong lai ciang a sawtna ciang bang hiam cih leh, lungkiatna hong om in ah, i pumpi nangawn kizawh nawn lohna lungsim hong lut thei hi. Tua ahih manin thu um mite mi tampi tak amau le amau kisihbawl i cih pen a piang thei ding thu hi. A taktak a bulpi in en lehang, Jesu a nei khin khat i sunga om Kha Siangtho pen a dahsak kha ahih manin, hih Kha Siangtho pen meidan in i tawh zelzel a kul hi in ah. Tua gen nuam hi hang. Thuciam Lui hun sungin ah samsiatna, thuhilhna om pahpah in, i nu i pa thu bang mang kei lehang, lauhuai mahmah hi, Paunak sung khuate bang maw. Israel mite in thu a man loh ciang Pasian na na dawm het lo hi. Teeltuamte hi napi in na na dawm het lo. Ahi zong Thuciam Thak hun ah Jesu i itna sungah ei khangto ta ahih manin ah, tua itna in ah eite hong hum den in ah, i gamtatna bangin ah Pasian in dan hong pia pahpah lo ahi ve. Tua ahih manin ah thu um mite khat le khat i kiho ciang, thu um mite khat le khat i kigen tak ciangin ah, tua dan a Pasian pen Thuciam Lui hun lai dan a, a gam kei ding dan a, hong thuk pah lianlian ding dan a kingaihsun ahih ciang a, mi khat hong senpi phamel kei leh, tua hang ei ve leh, tua ci hang ei, ci pahpah hi. Tua pen bang hang? Thuciam Lui i bulphuh man ahi. Thuciam Lui a dan in ah Pasian in dan hong pia pahpah hi leh, kei a kipan kuamah suakta lo ding hi. I tate khawng thu hilh ciang maw, na tua ci leh, tua ci ni teh, tua ci ni teh i cih pahpah leh a lungsim uh hong tavai ding ah depression hong ngah ding hi. Itna tawh Pasian in hong hehpihna sungah ei a kalsuante hi hang. Tua ahih manin thuciam thak sungah i lut laitakin ah eite in i ngaihsut ngeinge dingah bang hiam cih leh, thuciam lui pen thukham khutnuai om in ah, tua thukham khutnuai a omte i suahtak theih nadingin thukham a uk Jesu mahmah hih leitung hong pai in ah, tua Jesu i um manin ah itna tawh a nungta totote hi a, ute naute. Tua ahih manin ah Jesu in ah bang na gen hiam cih leh, kei nong it uh leh, ken note kong it uh, kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Kei nong it uh leh ka thupiakte na na zui un, cih pen i mangngilh het lo ding. Tuni in ah tomcing, tomcing thukhupna gen nuam hi hang. Mi tampi takte in ah kei suakta khin ka hih manin ah, Jesu in hong suaktasak khin ahih manin ah kei pen ci-in ah suakta val lua liang i ciang a, suahtakna pen a luai tongsa i hih manin ah i lim i mel, Jesu lim le mel sun thei lo hi hang. Jesu in hong suahtaksak tak ciangin ah aman bang na ci hiam cih leh, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un. Ken note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Israel mite kiang bang na gen hiam cih leh, Jesu in ah, note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it uh leh note sungah thuman om ding a, tua itna in ah note hong suaktasak ding hi ci. Tua ci lawmte uh na hai lo. Ko cik maw na sila suak ngei kei ve ung e. Abraham suan le khakte hi ve ung. Hi mah ve aw, hi kei ve tawh hong ci hi keng. Ahi zongin note tungah kong gen nop in ah, note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Te naute, bang gen lai hiam Jesu in? Na vengte na it un. Thuciam Lui hun lai-in ah nang hong itte na it in a, na galte na mudah in. Thuciam Thak hun ah bang ci? Na vengte na it in a, na galte na it in. Tua itna in ah thukham khempeuh i a gennopna kicingsak ahi hi. Tua ahih manin Jesu in ah hong vaikhak thu-um mi nang le kei a kuamah peuhmah in ah i Topa i hong it bangin eite khat le khat i ki-it ding ahi hi. Israel mite, Judah mite en leng a bawng a bawng a om in. Tua mah bangin pawlpi sungah zong den a i gen dan mah in ah i thahat dan a tuamtuam om in, khua tuamtuam om in, a bawng a bawng in om in. International Church te bang om leng i vun a tuamtuam om in, a tom a sang om in. Ei Zomi hi i zah bangte nangawn i duh dan kibang het lo lai ci leh amah a tuamtuam om in. Tua a kibang ngei, a kibang lo ngei ngaite pen i vengte it ding. Mihingte in ah tuni ciang dong mah bang hiam cih leh, ei hong itte it ding, ei hong it lote it lo ding. I vekpi in ci lel kha ni. Ahi hang Lai Siangtho in tua na ci lo ahi ve. Ei hong it lote it zawh kei leh bel thuciam lui ah a bul phuphuh lai ve. Tua itna om peuh leh maw, thukham nambat 1 pan 10na dong pen Pasian le mihing kikal, 6 pan 10 dong, sorry, 1 pan 5 dong pen Pasian le mihing kikal, 6 pan 10 dong pen mihing le mihing kikal hi na. Tua Jesu hong piak thupiak nam nih zui zo hi leng, thukham 10 i a deihna a kicingsak ahi. Jesu in ka thukhamte note lungtang sungah ka guang ding a, ci hi ve. Note lungtang sungah ka guang ding a, ci. Tua ahih manin Israel mite tungah a guan tua Jesu thukham in ah, eite tawh kisai het lo napi in ah, nang le kei in Jesu i up manin ah, tua Jesu i a hong piak, Jesu in vantung pana a hong paisukpih ahi thuciam thak kipsakna pen ei Gentile mite a ngah kha lai hi zen hi ve. I hamphat dan, i hamphat dan. Tua thuciam lui cih thadah, thuciam thak pen ei tawh zong a kisai lo hi lai ve. Ahi hang Jesu i up manin ah thuciam thak ei pen ngah kha lingling hi ve. I hamphat dan maw. Tua ahih manin thuciam lui a Pasian pen thuciam thak a Pasian mah hi. Ahi zongin ah thuciam lui a Pasian i omzia, Pasian i hihdan, Pasian i geelna, Pasian i vaihawmna, kamsangte tungtawna, genkholhnate khempeuh i tel manin ah Pasian a ki-um thei hi. Thuciam lui a genkholhna khempeuh thuciam thak ah na na tangtung ahih manin ah thuciam thak khit a mailam a hong piang lai ding thute pen en 100% a um thei a muang ngamte i hi hi. A zenzen in thuciam luite peuhmah zang lo in ah thuciam thak pen leng pen lungdamna thu bek en thei ding bang. Bang hang lungdam ding cih en tel thei lo ding. Ngaihsut zong ngaihsut thei om lo ding. Tua manin ah thuciam lui hun sungate pen thupi veve hi, thupi mahmah hi. Tuate thu i tel manin ah thuciam thak a Jesu i hong ciamsak thute pen a muang ngam, a sang ngam dingte i hi hi. Ken pak leng Kawlgam ah ana teng hong om tak ciangin ah khang thum om ahi ve. X generation, Y generation, Z generation cih om ahi ve. Z generation i cihte pen tu laitak ei pawlpi ah Baby Jesus te le COG te dan ahi ve. Inn lam khawng a puansilh nikte in maw, innkuan khat in dial khat zang khawm cil bang ei cil dei. Hanawhna zang khawm, satpiang tum khat innkuan a zang khawm i cih. Aw, cil, aw zong cil lo dai, a ngen nge nga din ang dawng lo dai le. Amau tuate amau a dia hi thei lo. Sangkah na ding sum haksa in ah cihte pawl. Ta ngilkial lua in ah inn a delhte ta cihte pawl mah tawh. An ka ngawlngawl uh i cihte pawl pen, aw, hai takte hi an ngawl hong ci ding mah. Z generation ten. Amau sangkahna pen scholarship ci hi ziau pen. Ei pen bel koi ah i nu i pate maitang belmang nu a cin, a belmang ci thei lo lai ciang a i gengen hang a piang thei lo. Z generation te dinmun hi. Tua ahih manin Z generation ten bang hiam cih leh hih me nawng lai peuhmah tua bangin gamta ngei lo ding hi. Vik phei lel dang zo ziau ding ni khat ni nih sung cin ah. Kilung ka muang mahmah hi mah tawh kipei kei hi nah. Tun kum khat pha ta mah tawh. Y generation cihte pen bel amate la lap, tunaite lap ahih cianga lungbuai ta, koi zaw um ding. Palamaten bang gen, hi tua khangthakten bang gen ci buai kei ta hi na. Lung ka kei mah tawh. Khatvei la hi lam man zel ci, khatvei la hi lam man zel ci. X generation te pen bel, ko maw, ko hun lai tua bang, tua bang, tua bang ci. Ama hun gen gen mah tawh. A no tua no tangthu na gengen uh cih thei om tuan lo hi. Tua tangthu gengen sung panin i lak theih ding tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh amau haksatna, i pi pute haksatna tampi tak phulkha in a tawhkhak thu hong gen ni len tuate tungtawn a en tuhun khangthak ah i zat theih ding tampi tak, i kidop theih ding tampi tak om hi. Tua dan mah in zong a nung a mai a lapten zong, i pi i pu i nu i pate i gen zong ngai ve ni na, khangthakte ah zong ngaihsak ve ni, tua kikal ah i gamtat ding ahi. Z generation te na, oh, no a bel vekpi na, na model uh out of date nong cih leuleu le, no a pen bel lauhuai mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh haksatna tuak ngei lo na hih manun, no pen haksatna tuak vanglak lecin lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah khangthakte sungah depression a cih lungkiatna pen tam mahmah hi. Tam mahmah. A paikhial tam mahmah hi. Tua manin ah Thuciam Thak hun ah Pasian pen itna tawh kidim in ah, Pasian pen hehpihna tawh kidim in ah, kei pen Jesu in hong suaktasak khin hi ci-in ah, suahtakna bekbek, suahtakna bekbek bulphuh in ah i len leh Jesu in ah, ken note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Na vengte na it un, na galte na it un. Kei nong it leh ka thupiakte na zui un ci. Jesu in hong koih thong lo hi aw. Hong koih thong lo. Ama itna, ama hehpihna pen hong koih thong lo. A luai tong sai zat ding hong deih lo hi. Hong deih lo hi. Hih Z generation te in ah itna hehpihna bulphuh luat tak ciangin bang hiam cih leh, hong gengen uh ciang, Pasian pen itna ahih manin Pasian in ah a bawlsa mite khempeuh vantung gam tun ding hi ci mawk hi ve. Hell khuk peuhmah omsak nawn lo. Pasian gam hi aw. Pasian bangzah ta in ah gam hi cih i theih nop leh, X generation hi leh, Pasian in ah a teeltom Israel mite zong kum tampi tak sal a tansak, kum tampi tak galte khut sungah koih ziau lel hi. Pasian pen gam hi. Tua ahih manin Pasian pen ki-itna hi ahi zongin ah, a tapa neihsun Jesu a um lote pen hell meilipi sungah Pasian koih ding a cih pen za khat man ding, ute naute. Bang hang hiam, Thuciam Lui sungah Pasian gam hi. Tua ahih manin ah Pasian in mawhna khelhna i bawl tak ciangin ah thakhat in dan hong piak pahpah lo hang maw, ta taktak a a ngaihsutte Pasian in thu hilh hi ci hi ve. Itna Pasian hehpihna tawh kidim hi ahi zongin ah, Jesu in ah ka thupiak nam nih pen na na zui un ci ahih manin, suahtakna i zat khelh khak a leh pen Pasian in hong thuhilh ni ciang, ta taktak i hih leh, na hih leh, Pasian hong thuhilh ding hi. Tua pen kihtak ding hi lo zaw in ah, a beisa X generation ah bang Pasian pen bang hi hiam ci-in ah, tua pen itna tawh, aw Jesu, nang kei nong it a, kote nong it a, na nuntakna hong pia na hih leh, nang i nong kalh ahi, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un, cih mah bangin ah, tuni-in ah itna tawh zui ning ei, ci-in ah sanggam na khensat hiam? I vengte it ding kisam hi. I galte it ding kisam hi. Tuni in ah Jesu i hong thupiak ahih man ei zong i lungdamna zahzah it ding hang a, Jesu tungah i lungdamna zahzah hanciam ding hang a, thasan ding hang a. Aw, Thuciam Lui hun lai in ah galte mudah ding ci a, Thuciam Thak hun ah Jesu in galte it ding ci ahih manin ah, it zawh sawmte ta ve ni in ah, Kha Siangtho in ah hong huh ding hi. Kha Siangtho, i sunga om Kha Siangtho in ah hong zawhpih ding hi. Te naute, tua dingin ah Jesu in nang le kei a sisan tawh, a nuntakna tawh hong lei ahi hi. I vekpi in dingto ni in ah, Upa Tuanpu in ah hun zawh lungdam kohna hong nei hen a, keyboard in hong huh in ah, hun zawh lungdam kohna nei khit tak ciangin ah, dai dide in ah, tuni-in Jesu i hong kamvaikhakte, ken itna tawh, kihtakna tawh hi lo, itna tawh ka hanciam ding hi ci-in ah lungsim ngaihkhopna nei in ah thupha piakna tawh i hunte mansak hi ni. Hun zawh lungdam kohna nei ni.